Nos ta premira cu locual cu ta e ley cu ta bay cambia y bin cu cambionan riba djele, e locual cu ta e minimo basisnan di seguridad lo keda in place y nos ta bisa tin tipo vehiculonan cu bo por busca cu tin tur esakinan caba kant en klaar. Dus nos ta sugeri tambe na e compania pa busca e tipo di vehiculonan aki cu tin tur e requisitonan pa por pasa un keuring saca DTI tambe. Locual cu ta e UTV nan, nos ta bisa hopi biaha ta bin den un situacion cu bo ta bisa di slechte staat van onderhoud cerca nos y bo tin tambe e parti cu tin hopi cu no tin un keuring actualmente vigente. Y nos ta trahando desde un 2 aña caba cu den un comision UTV ATV pa por yega na haci cierto areglonan of wel bin cu e ley nobo pa atende cu e parti UTV. Nos di DTI ta responsabel pa e categorisacion eigenlijk di e UTV su requisitonan pa keur. DIMP ta responsabel pa parti di categorisa segun e nummerplaat cu ta wordo haci e cambio. Cerca nos bo lo tin e mesun, casi mesun requisitonan cu ta awor aki actualmente. Un UTV ta worden categoriseerd como un vehiculo, como un motorvoertuig, que ta worden gekeurd como un auto. Ora e vehiculo bin akinan bin, nan mester bin cu un papel, documentonan cu seguro. Meestal nan ta vehiculo ta worden verhuurd, cu nan mester bin cu un seguro valido, nan mester bin cu registratie di DIMP y nan mester bin cu un vergunning. Ora nan nos caba controla esey cu cos na orde, ora nan ta bay patras pa nan worden gekeurd. Want e keuringseisen cu nos ta controla ta e brake dilanti, brake di patras y handrem. Despues e luz nan ta worden controla, e luz dilanti, luz di patras, nos ta controla e nummerplaat, nan mester tin nummerplaat dilanti, nummerplaat patras. E nummerplaat patras mester tin un luz riba dje, nan mester tin reverse licht, reverse light, nan mester tin luz di señal dilanti y patras. Y nan mester tin safety belt, nan mester orde y e stoelnan tambe mester den bon condicion y in het algemeen e vehiculo mester in goede staat van onderhoud. Tambe nos ta controla e motor, nos ta controla e alarmbuisjes, nos ta controla e stuurkolom, nos tur esey nos ta controla. Y nos ta traha estrechamente cu DTP, cu DTP ta manda pidi nos informacion, cu bijvoorbeeld di persoonsvervoer, nan ta manda puntra di cua vehiculo bijvoorbeeld di taxi nan ta gekeurd, cua di ETNO nan ta gekeurd, cua di UTV nan ta gekeurd. Men ta nos ta trahando estrechamente cu nan, men siman aki por ta of siman ta sali un lista pa DTP di e lista di persoonsvervoer, cu men loke ta persoonsvervoer ta taxi, UTV, ATV, tur esey.